Tikilluaritsi maani peqqissaanermi ilinniarfimmi yogarnissatsinnut, ilinniartut yogaqatigissavagut ullumikkut. Tassa yoga kikkunnilluunniit aallunneqarsinnaavoq, meeqqat, inersimasut, utoqqaat arnat angutillu. Angerlarsimaffissinni arlaanniluunniit yogassagussi allequtaasinnaasumik, pujaatsumik, aqitsumik atortoqarussi ajunngilaq, aamma imermik piareersimasuuteqarnissarsi eqqaamalaaginassavarsi imerusulerussi. Aap, tassa nissuut krydsilaariarlugit. Taava arriitsunnguamik nissusi nukiit atorlugit balancersi aqullugu peqissaasi, arriitsunnguamik peqillusi ammut ingillusi. Torrak. Siullermik assasi qasukkarlugit seeqqussi nalaanut inisseriarlugit, taavalu qitersi siaarluarlugu tuisi qasukkarlugit sakiassi qummut, itisuumik sorlussinni anersaartulaassaasi. Itisuumik puasi immerluarlugit, taavalu arriitsunnguamik silaannaq anisillugu aamma sorlussinnik. Uteqattaartilaarsinnaavarsi nammineq sukkassusersi atorlugu. Sequnngilaarsinnaavusi aamma. Malugalugu silaannaq. Isaatillugulu aniatillugu. Eqqissivilluta. Aalajangissaagullu yogarniarluta uani massakkut. Timerput aallaavigalugu avatangiisigut. Pereersut pisussallu puiulaarlugit. Timerput naalaarluaqqissaarlugu. Aap. Torrak. Siullermik nissuut sialaariarlugit saatsinnut. Aap. Tassa tamatigut qitersi siaarluaqqissaarlugu imaaseqqasuulaaleraangassi eqqaasalaarlusi immissinnut qummut. Taavalu itisuumik anersaartorneq tuisi qasukkarlugit sakiassi qummut. Aap, taava assasi nissussi saneraanut inisseriarlugit illuttut ilumut anersaarluariarlusi. Silammut timersi peqikkiartuassavarsi siumut talisi siaariartuaarlugit isikkasi tigusinnaagussi ajunngilluinnarpoq. Aap. Taavalu ilumut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut ammut peqeqqilaarlusi sapinngisamik. Aqqaamanata anersaartorluarluta. Aap, ilumut arriitsunnguamik utimut. Qiteralissi naqqaninngaanniit tulleriiaarlugu siaariartuaarlugu naggataatigut qungasersi kingulliullugu. Torrak. Taava seeqqorsi talerperlu peqillugu. Saamerli siaarlugu. Aap. Taava qitersi eqqaamallugu. Ilumut anersaarluariarlusi. Silammut niorsi saamerleq toqqarlugu isigarsi tigusinnaagussiuk, taavalu ilumut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut aamma taamatut niaqorsi arriitsunnguamik ammut seeqqorsi attorsinnaagussiuk ajunngilaq. Niaqussinni. Ilumut arriitsunnguamik utimut. Taamatut naasi naqqaniit qiteralerput tulleriiaarlugu qungasersi kingulliullugu. Aamma anersaartoqqittarlusi. Aap, talerperleq uterteriarlugu saamerli siassavarsi. Aap, qitersi siaarluarlugu. Assasi silaariarlugit sinaanut. Ilummut. Silammut arriitsunnguamik timersi peqikkiartuaassavarsi talisi ilaatillugit siagussiuk. Silammut arriitsunnguamik niaqorsi ammut. Seeqqorsi qaassinik attorsinnaagussiuk. Ilumut arriitsugut nutimut. Gliterilissi naqqaninngaanniit tulleriiaallugu oqungasersut kingulliullugu. Torrak. Taava tamarmik seeqqusi peqilaarlugit. Saassunnut inissilaariarlugit. Qitersisi arluarlugu aasut. Anersaartorluarlusi. Aap, taava assasi illuttut natermut saassunnut. Taava ilumut anersaarluariarluta. Silammut assasi inuattaat atorlugu siaariartuaassavasi. Sapinngisamik tappavunga inissillugit. Nulusi kivilaarsinnaavasi aamma. Taavalu ilumut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut ammut, niaqorsi ammut, sapinngisamik natermut tutsillugu. Timersoq qasukkarlugu itisuumik anersaartorlusi. Ilumut anersaarluariarluta arriitsugut ammassikkiartuassaagut nulerput siulliullugu tutseriarlugu. Qiterilipput naqqaniit tulleriiaallugu siaariartuaarlugu naggataatigut oqungaserput. Aap, anersaartorluaqqilaariarluta. Aap, taama issiaannarallassagut. Taava talersit saamerleq siaariarlugu, qiterseq eqqaamallugu siaarluarnissaa. Taava tunumut, ilumut. Tunumut, tunumut. Taava saamerleq, aammalu talerperleq, illuatigut ataatigut. Aap. Taava assasi tigusinnaagussigit imminnut. Inornarpallaarpoq aamma, alersisi atorsinnaavasi. Qitersi siaarluarussiuk, assasi tigusinnaavasi imminnut. Angalalaassaanga takuss ikiulaarsinnaavasi. Ja, torrak. Ja, ajunngilaq taava qitersi siaarlualaaginnassaaq. Alerseqarpoq tigoriaannarnami. Ajunngilaq arlaatigut aallartiffeqartartussaagatta. Inorussiuk imaat ajunngilaq tassa aallaqqaammut inornaqqaalaarsinnaavoq. Suu. Talikkumalunnarpoq aamma qitikkullu. Ja. Aap, arriitsumik utimut. Illua talerperleq assinganik qummut. Saamerleq ataatigut. Anersaartornerlu ilaatilluarlugu. Ilaatigut illua eqaannerusarpoq malugaasiuk. Qitersi eqqaamaannissaaq siaarluarlugu taava aamma inornarunnaarnerusarpoq. Anersaartorluarlusi. Arlaat ikiuassaava? Ajunngilaq. Aqqaamanaveersaarluta. Uani soorlu talerperleq pigatsigu tuimi ammut uanga nammineerlunga malugaara. Qitit aamma nukkiulaarpoq. Ilummut arriitsumik utimut. Aap, taava assi illuttut siaariarlugu. Tuisi attorlugit illuttut taanerlerteqqissaarlugit qitersiarlugu. Ilummut, silammut, talissiarlugit, ilummut utimut, silammut, ilummut, silammut siaarlugit. Ilummut. Silammut. Ilummut. Silammut. Ilummut. Silammut. Ilummut. Silammut. Ilummut uani uninngatikkallarpagut. Aap, taava ilummut. Kaavisissavagut ilummut taavalu silammut tunuatigut. Sapinngisamik tuisi tunummoorluarlugit, ima ikusisi taavalu ilummoorluarlugit aalatilaarsinnaagussigit. Anersaartornersi ilaatilluinnassavarsi. Aqqaamanaveersaaq. Illuanullu. Assinganik. Illuanuuginnassavarsi. Torrak. Siaarluartarlugit. Aap, arrami ammut. Aap, anersaartoqqillualaarluta. Anersaartorneq imannaannaq. Aap, taava assasi siullermik talerperleq qulaatungaa una maanga timissi ilaanut, qitissi naassilu akornanut. Taavalu illua. Aap. Imatut saallugit. Torrak. Aap, taava ikuseq imaluunniit. Ja, ikusersi saamerleq seeqqussinni saamerliunalaanut inissikkussiuk. Aap. Sapinngikkussiuk. Ajunngilaq sapernarpoq aamma. Tamaanga missaanut inissilaaginnarsinnaavarsi imatut. Sapinngisamik timersi sanguteriarlugu peqillusi. Taava ilummut. Silammut illualu talerperleq tassaniitsiinnarlugu saamerleq illuttut. Ja. Torrak. Aap, ikiulaassavassi. Taamaassi qanerti. Ja. Ukortanut pikkunarpoq ilaa. Kilassavakki misillugu ukua qummumilaakkit. Illualu qummumilaarlugu. Malunnarpa? Ajunngilaq, malunnaruni ajunngilaq, aallaqqaammut. Ja. Torrak, anersaartorluarlusi. Tuisi, talisi. Malunnassiinnarsipput, taavalu ilummut itisuumik anersaarluariarlusi. Silammut, utimut. Sukattoornerarpassuagut. Taamaasillunga tasitsaalaarpagut allatut ilaa. Aap, taava talisi atornaveersaarlugit, assasilu atornaveersaarlugit massissaasi sapinngisamik. Nulusi kivillugit qummut, aap. Misillaarsinnaavarsi aallaqqaammut. Seeqqoqqaaniarallussaagut. Ilaasa manngeриsaramikku manngerivallaarussiuk dobbeltingulaarsinnaavarsi imatut. Taava manngerpallaassanngilaq. Ajunngippat. Imaluunniit kingusinnerusukkut manngerilissagaluarussiuk. Aap, taava siullermik niorsi saamerleq. Qanoruna. Kivissavarput, tassa oqimaassuserput talerpimmut inissilaariarlugu. Balancersi atortussaavarsi tassani. Taavalu qummut. Yes, torrak. Taava assasi atorlugu seeqqorsi ajalaarlugu sannikartissavarsi. Taavalu niorsi sanimut aamma isigarsisaallugu. Taava ukua naatsorsukannarsinnaavarsi naleqqatigiittut. Ja. Qitersi siaarluarlugu. Taava assasi saamerleq seeqqussi tunuatungaanut inissikkussiuk. Illualu talerperlutik siaarlugu. Ilummut itisuumik anersaarluariarluta. Silammut peqissavarsi ammut, taavalu natik attorlusiuk isikkasi nalaanut assasi inissillugu. Tassa tunuatungaanut. tunuata tungaanut. Taavalu talerperlu qummut tikkuartillugu qilaamullu qiviarlusi. Tassani anersaartorluassaasi aamma aqqaamanaveersaarlusi. Itisuumik anersaartorlusi, balance aamma tassani sukataarpoq. Taamaaseqqaanaritsi alakkilaassavassi. Ja, torrak. Isikka maanga inissillugu. Ja, ajunngilaq, torrak. Torrak. Aha, taava. Tassa nissugut tasitsaarluarpagut, uani saamerleq. Aammami talerperleq. Ilummut. Qummut massikkiartussaasunut kisiat atorlugit. Anersaartorluaqqilaariarluta anernerput tigulluarniassavarput. Aap, taava sapernarnerulaaq misilissinnaavarsi, saperussiuk aamma kingusinnerusumut eqaalliartornermi misilittarneqarsinnaavoq. Misilitsilaassavara. Taamatut aasiit talersinissuseq tunuata tungaanut kisianni tamatumuuna niorsiarlugu. Aatsaannguaq pereqqatikkatsigu massakkut siaarlugu. Tunuani inissilaariarlugu taamatut aasiit. Ilummut. Silammut arriitsunnguamik sisuartussaagut saamiata tungaanut. Sisulaariarluta timersagutillugu. Natik attorlugu qummut tikkuarlusi qilaamullu qiviarlusi. Torrak, takuuk, ilaa sapinngilaat aamma. Torrak, eqarnarpat ajunngilaq. Taamatut aallartissinnaavusi eqarnarpat imaluunniit misilillugu. Aamma ajunngilaq natermut toqqagaluarussi aallaqqaataani. Aap, ilummut massilaariarlusi. Taava qummut kivillugu. Torrak, kiatsipput ilaa. Aamma arlaqalaaratta utertilaariarlugu niorsi. Taava ajallugu balancersi atorlugu. Qitersisiarluarnissaq eqqaamallugu. Taava balance atorlugu utimut. Torrak, pikkoringaarassi aali ilaa siullermeertut. Illualu. Assinganik tassa talerperleq saassinnut. Taava balance atorlugu aamma taanna ajalaariarlugu. Taakku seeqqorsi nalaa taavalu isigarsi sannikartitarsi nalaa naleqqatigitikkannerlugit. Aap, taava talerperleq seeqqorsi tunuata tungaanut. Aap, illua siaariarlugu saamerleq. Ilummut. Silammut. Piatungaanut timersisagutissavarsi seeqqorsi peqillugu, natik attorlugu, qilaamut tikkuarlusi, qiviarlusilu. Tupigussanngilarsi eqarigussiuk, ullut tamaasa taamaasiornajoratta ilaa. Balance. Anersaartorluarluta. Ilummut, arriitsunnguamik qummut, nukisi atorlugit. Aap, torrak. Anersaartoqqillualaariarluta aasiit. Aap, taava niorsi tamatumuuna siaassavarsi. Taavalu talersi seeqqorsi tunuata tungaanut qitersiarluarlugu, misiarlugu, ilummut. Silammut niorsimut sisutilaalaanngualaariarlugu timersagutillugu, natik attorlugu, qilaamut tikkuarlusi qiviarlusilu. Eqarnarpoq ajunngilaq, arlaatigut allatut inissillusi misileqqaarsinnaavarsi ajunngilaq. Anersaartorluarluta. Massakkut. Massikkussi taava qummut kivillugu. Peqallugulu utimut. Ammut. Sådan. Yes. Torrak. Sannikalaalerpunga una takutinniassagakku paatsuungaannginnerussaassi. Seeqqoqqaarlusi suli, taava allaaqqalaarlusi, soorlu. Qanormaa, hofteafstand. Allaaqqalaarlusi. Taava aallarteqqaarnitsinni uku isikkassi qummooqqalaarsinnaagasi imatut. Aap. Taava qitersi tunumut imaluunniit siaarluartussaavarsi naasi qummut. Manna tunorsi peqillugu nulusi saassinnut. Taava talisi tunumut. Takuteqqaalaarsinnaavara qanoq isiniarnerlunga. Itisuumik ilumut anersaarluariarlunga. Talikka siaariarlugit silammut anersaatalugu arriitsumik ammut. Taava kimmiit attorlugit inornarpoq aamma imaaseqqasinnaavusi. Imaluunniit oqippallaarpat qanoruna uku ammut. Taava massilerussi ilumut anersaarluariarlusi qummut ataatsikkut qummut. Aat. Kiak. Misillaarsinnaavarput. Ilummut itisuumik. Silammut tunumut. Ilimagisaminngaanniit kimmit qanittuararsuusarput. Inornartutut eriarlutit taava sapinngisamik niaqorsi tunumut. Taamaaseqqaaneritsi imaluunniit uteqattaalaarsinnaavarsi piumagussi. Tassa nissi qitersi naasilu nukkiorput. Torrak. Torrak. Aa. Torrak. Misilittaqattaalaarsinnaavarsi. Itsoralaralaannguupput aakkua kimmit. Aa, sakit. Aakkua, aakkua. Ja. Aa, ajunngilaq. Tassa ajunngilaq, torrak. Aa, torrak. Uteqattaalaarlugu aamma ajunngilaq, misilittarneqarsinnaapput aamma angerlarsimaffimmi. Taava taakku isikkat qummooqqanerani ajornanginnaarsimagussiuk aamma innartillugit misilittarsinnaavarsi. Massileraangassi ataatsikkut. Torrak. Ilummut taava utimut. Ila. Taanna utileraangassi ilummut taava qummut ataatsikkut. Torrak. Ja, taava isikkasi taama inisseqatiinnarlugit qummut massissaasi balance atorlugu. Op. Yes. Isikkagut aalatilaarsinnaavugut, aamma imilaarsinnaavugut kiatsikkami. Imilaariarluta. Aap. Ja. Isikkasi aalatilaarsinnaavasi peqeqqanikooqqigatsigit illualu. Angerlarsimaffissinni aamma ulluinnarni eqqaamasasi aallaavigalugit imaluunniit aamma ullutsinni internettikkut aallertoqarsinnaakkutsoorpoq imaat qanoq yogarsinnaanermik ilitsersuutit aamma tamakku atorneqarsinnaapput. Kisianni ulluinnarni taanna anersaartorluarnissaq itisuumik eqqaamalaartissavarput. Aap, piareerpugut. Seeqqusi peqilaarlugit allaanni ataaseq. Kisianni uku quasalaarami illuanut saassinnaavussi sannikarlusi. Aap, taava imaaseqqallunga takutiinnassavara. Tassa allaanni ataaseq ila. Mortissinniikkussi ajunngilaq, quaqinaasi. Allaanerulaarsinnaavutit, aap. Torrak. Taava qitersiarluarlugu tuisi tunumut, sakiassi qummut, taamatut aasiit. Assassi saamerleq, Niussi saamerliup nalaanut inissikkussiuk illu asiarlugu, talerpersiarlugu. Ilummut, silammut, timersagutissavarsi talersilu qummutikkuartillugu, taavalu arriitsunnguamik ilummut anersaarluaqqeriarlusi. Silammut timersi suli saamiata tungaanut peqillugu, singernersi tigummisinnaavarsi imaluunniit attorlugu. Ilissi tassa. Taava qilaammut tikkuarlusi, qiviarlusilu. Tassani aamma balance malugisinnaassavarsi. Balance tiguniarnartoq. Aqqaamana tamaat anersaartorluarluta. Ilummut arriitsunnguamik qummut. Hak. Hap. Taama inisseqqaannariarutta illup aamma pissavarput. Assapput talerperleq nissutsinnut tutseriarlugu, saamerlisiarlugu, ilummut. Peqilaanngualaariarluta silammut, taava ilummut anersaarluaqqeriarluta. Silammut ammut, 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 ammut. Singernersi niummikutsoorsinnaavarsi imaluunniit attorlugu. Aap. Qilaammut qiviarlusi, tikkuarlusilu. Itisuumik anersaartorluanissaasi. Ilummut arriitsunnguamik utimut. Aap. Taava seqqusi peqqilaannguariarlugit inisseqqissaasi. Morten qeqqata nalaanut inisseriarlusi. Taava talisi illutit siassavasi. Tassa allaqqalaalaannguarlusi. Annikitsunnguamik. Aap. Talisi qitersisiarluarlugu sakiassi qummut. Tuusi qasukkarlugit. Ilummut. Talisi qullassavasi. Aap, taakkullusi imminnut niummitissinnaavarsi imatut. Aap, taava ilummut. Silammut saamiata tungaanut timersagutissavarsi qitersi peqillugu saamiata tungaanut. Imaaseqqanngikkaluarluta niaqoqqanilluni. Torlua. Ilummut arriitsumik utimut. Silammut illuanut. Ilummut arriitsumik utimut. Taava silammut tunumut. Sapinngisamik tunumut, tunumut. Iiga illuatungaaniittoq qiviarsinnaavusi tikkuarlugulu. Aap. Itisuumik anersaartorlusi. Taava ilummut arriitsunnguamik utimut. Taava peqikkiartussaasi ammut. Sapinngisamik timersi qasukkarlugu taavalu talisi ammut siaarlugit qasukkarlugit. Anersaartorluaannarlutalu itisuumik taava talisi ingiaqatigiissillugit ammalortuliussaasi. Kaavisiinnarlugit. Qasukkarlugit. Illuanullu. Aap, taava nutit attorsinnaagussiuk assassinngilluttut. Taava arriitsunnguamik siumut siaariartorsinnaavasi qinni aat illusi. Una qinni aa. Aap. Taava sapinngisamik isikkasi illuttut tutsisinnaagussi inatermut aamma. Allaaqqalaarlusi aat. Taava ilumut itsumik anersaarluarlusi. Niorsi saamerleq tunumut kivissinnaagussiuk siaarlugu illuinnaa. Nukkiornalaarpoq, misillaarsinnaavarsi, taavalu arriitsunnguamik ammut natsi attorniivillugu. Ammukaartillugu, seeqqorsi peqillugu. Saassinnut inissillugu. Talisi tungaanut. Aap, sapinngisamik peqillugu. Taava talerperleq seeqqorsi niorsi tutsillugu. Ja. Eqarnarpoq, nalunngilara, misilissinnaavarsi. Ja. Aamma eqarnalaarpat taamatut kiveqqalaarsinnaagussi ajunngilaq. Arlaatigut aallartiffeqartussaavugut, ajornanngippallaarpoq aamma ammut imaassinnaavusi. Tassa malugisussavarsi una tasitsaarparput uppaterput saamerleq. Qitersi aamma nukkiorpoq, niorsilu talerperleq. Torrak. Anersaartorluarluta. Tassa ajunngilaq eqarnaqqaarpat. Torrak, taava ilumut anersaarluariarluta kivilaassaagut. Utertussaavugut. Arriitsunnguamik taamatut. Inissilaariarlugu talerperleq, kivilaariarlugu isigarsi, seeqqorsi kivillugu tunummuulaariarsiarlusi. Arriitsunnguamik ammut, illuttut inissillusi nikueqqeriarusi naqinni aatut. Aamma siaarluaqqissaarlusi, anersaartorluarlusi. Assinganik talerperleq arriitsunnguamik tunumut. Aap, arriitsunnguamik ammut seeqqorsi peqillugu. Saassinnut. Matut. Suu. Ilaasa eqaanneruttarpaa illua. Malugissagunarsivarsi. Illua eqarneq immaqa. Anersaartorluarlusi. Taamatut aasiit ammut inississinnaavusi. Ajornartinngikkussiuk. Nulukkut malugisinnaavisiuk? Taakku tasitsaaruminaatsittakku aamma tasitsaarluarpagut taamaasillugu. Aap, taava arriitsunnguamik utimut. Qummut. Niorsi immaqa kivissavarsi tunumut siaqqaalaariarlugu naggammik. Arriitsunnguamik ammut naqinni aatut. Taava massikkiartussaasut nikuillusi uterlusi. Torrak. Sikkualatqila. Tassa nuluguatsaannguaq tasitsaarlualaarpagut. Siumut allaanni ataaseq angilartoq. Allaanningatsiarsoq inissikkussiuk. Taava ukua, qanoruna, naleqatigiissinnaagussigit narlortillugit, tassani balancersi unamminalaarpoq. Ha? Aap, taava talissiariarlugu illuttut. Imaassi tuiseqasukkullugit. Jap. Taava ilummut. Silammut arriitsunnguamik peqikkussi. 90 grader missaani peqillugu. Seeqqorsi illu attuutsinnagu. Taava timersi sangutissi saamerleq seeqqussi saamerluni nalaani. Aap, taavalu narlortillugit. Qitersi siaarlugu. Talisi siaarlugit. Nulukkut malunnarpoq ilaa. Nukkiornarpoq. Suli la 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 la. Aap, ilumut arriitsumut matumut. Qummut. Torrak. Nulerput tasitsaakkutsoriarlugu nukkiortipparput. Ajunngilaq. Illualu. Lerperleq siumut. Allorneq ataaseq. Taava siaariarlugu illuttut. Qitersiarlugu. Ilumut. Silammut ammut arriitsunnguamik peqissaasi seeqqorsi 90 grammissaani timersiarlugu. Taava timersangutissavarsi talerperleq marlortillusi. Torrak. Pikkoringaarassi. Ilumut arriitsumut timut. Qummut. Timut. Torrak. Ja, kiak. Balanceq misilittalaartigu. Siullermik kivissavarsi isigarsi seeqqussinut inissillugu. Uani balance nassaarinialeragassiuk nukiit naassinnittut nukiit aqutsiniartussaapput. Maluginiaannassavarsi taakku aqutsisussasi taavalu itisumik anersaartorlusi. Taavalu avatangiisisi eqqarsaatigivallaarnagit. Timersi nammineq aqullugu misilittarsinnaavarsi arriitsunnguamik. Balanceruttaqattaarussi ajunngilaq, sungiusarujussuassavarsi. Ajornannginnerussi aamma tassa misilissinnaavarsi assasi illuttut. Inisseriarlugu qummut. Arriitsumillu aamma. Balancegissarujoortarnissinni allanngorartissinnaavarsi aatsaat tassa siulliit una seeqqussinnut taava aamma piumagussi pinnguaq misilittarsinnaavarsi. Taamatut assinganik. Taava aamma ajornanngitsilerussiuk aamma pikunga inississinnaavarsi. Una eqqarsaatigalugu angerlarsimaffissinni balancegissassagaluarussi. Taamaasiorujorsinnaavarsi nikisittarlugu. Sapernassusaa. Torrak. Arriitsumillu aamma. Illuamik siullertigut massakkut saamerlermik nikorfalluta oqimaassuseq inissillugu. Taava niorsi talerperleq seeqqorsi peqillugu isigarsi seeqqussinnut inissilaarsinnaavarsi. Sukkassusersi nammineq atussavarsi. Imminut aallaavigiuaannassaasi. Aqqaama naveersaarluta anersaartorluassaagut. Taava aamma misililaarsinnaavarsi taanna talerperleq. Taamatut inissillugu. Taavalu suli qummut nammineq timersi qaamallugu aallaavigalusi. Torrak. Aamma nukkiornarpoq ila. Yes. Torrak. Taamaasilluta yogarnerput naammassivarput. Pikkoringaarassi. Taamaasaarluta qasukkarsalaassaagut. Eqqaalaareerpara tassa natermut innarlusi. Nillerigussiuk alersisut ateqqaarsinnaavasi immaqaluunniit imilaariarluta. Qilusoortassagussi annilaangatigissanngilarsi timi tassa aallasartarami. Taava anersaartorluarnikkut taakku aamma qilusoornerit. Aammalu sungiusartornikkut timi nukiit eqaalliartornerani kaangariartortarput. Aamma seqquluttaqattaartarpugut. Taamatut una isikkassi krydsilaarlugit balance atorlugu natermut innassaasi. Ima ingissaasi siullermik. Taava nissussiariarlugit. Aap, innarfissassinnik aporfissaqannginnersi qulakkiilaariarlugu. Taava naassit nukiit atorlugit, talissi atornaveersaarlugit innassaasi. Ja, innarussi. Uani timersi qasukkaqqanissaa pingaaruteqarpoq assassiarlugit, aap. Ajunngilaq. Angalaalaassaanga, oqalorujussaanga. Ja. Assassiarlugit. Hak. Aap. Sequnngerluta. Timi qasukkarlugu. Itisuumik anersaartorluta. Anersaartornerput malugalugu. Sorlutsinnik puagut immerluarlugit. Arriitsunnguamik puagut imaarluarlugit. Timerput qasukkarlugu. Assagut qasukkarlugit. Kiinagut siggugut qasukkarlugit. Itisuumik anersaartorluta. Timitta affaani aallartilluta. Isikkatsinniit qummut siullermik saamiata tungitsinni nukiit atorfissaqartinngisagut negativ energi piiassavagut arriitsumik. Isikkatsinniit singernikkut, nissukkut, arriitsumik, seeqqukkut, qummut, uppatikkut, naakkut, iviangikkut, talerpiatugitsuut talikkut ammut, qummullu arriitsumik, itisuumik anersaartorluta. Qungatsikkut, niaqqukkut, nukiit atorfissaqartinngisagut negativ energi piiarpagut saamiata tungitsinni. Utimut talikkut saamiata tungitsigut aniatippagut assakkut. Qasukkarluta. Itisuumik mianersaartorluta. Saamiata tungerput pereeratsigu. Massakkut timitta affaanut talerpiata tungitsigut assinganik. Isikkatsinniit qummut nukiit atorfissaqartinngisagut negativ energi katersussavagut. Itisuumik anersaartorluta. Isikkatsigut. Singernikkut. Nissukkut. Seeqqukkut. Qummut. Uppatikkut. Naakkut. Iviagikkut. Qasukkarluta. Talikkut ammut. Qummullu utimut. Tuikkut. Qungatsikkut. Niaqqukkut. Itisuumik anersaartorluta. Timitta affaani talerpiata tungitsinni ataaniit qummut negativ energi tamakkerlugit katersorpagut. Arriitsumillu talikkut talerpiata tungitsigut. Ammut. Ingerlatippagut assakkut talerpiata tungitsigut aniatillutigit. Itisuumik assalluta poortuuppagut uteqqittussaajunnaarlugit. Itisuumik anersaartorluta. Qasukkarluta. Taamaasillugu timerput nukinnik atorfissaqartinngisatsinnik negativ energinik piiaaffigereeratsigu. Nukinnik nutaanik positiv energinik atorfissaqartitatsinnik tuniorarsinnaalerparput. Qasukkarluta. Itisuumik anersaartorluta. Qaamani qulitsinniittut malugaarput. Kialaarnera malugaarput. Taassumalu kialaartup iluanit ammalortumik mikineq. Appelsiinatut angitigisoq arriitsumik kaangariartorpoq. Tungitsinnullu ingerlaarluni arriitsunnguamik. Qasukkarluta. Itisuumik anersaartorluta. Qanilliartornerani kissakkiartornera malugaarput. Arriitsunnguamik. Qaakkut. Isitta akornisigut. Pulajartorpoq. Kissalaarnera malugaarput. Niaqqutsinnillu aallartilluni nukinnik nutaanik positiv energinik tuniorarluta. Qulaani ammut. Arriitsunnguamik qaakkut, kiinakkut, qungatsikkut, tuikkut, illuttut, talikkut, illuttut, ammut, qummullu, iviagikkut, Tassunga mianersaartorluta. Naakkut. Uppatikkut. Ammut seeqqukkut. Illuttut. Nissukkut. Singernikkut. Isikkakkut. Kissalaamik nukinnik nutaanik positiv energiinik tuniorarpaatigut qasukkarluta. Taamaasillugu timerput tamakkerluni atorfissaqartitatsinnik nukinnik peqaleqqippoq, aalajangerpugullu timitsinniitsiinnarniarlutigit. Qasukkarluta. Piareerussi arriitsumik uikkiartuassaasi. Mianersaatigalugit op. Qummut. Godmorgen. Torrak. Artornarpoq aamma talisi ikiortigilaarsinnaavasi. Artornarpoq talisi Torrak. Taamaasillusi nukiit nutaat qasukkarsaatigalugu taamatut nukiit nutaat atorfissaqartitassat tigoqqarpasi. Ulluinnarni aamma taamatut nammineq pisariaqartikkaangassiuk oqaluttumik tusaanngikkaluarlusi aamma qaratsassanik taanna aallussinnaavarsi. Taava naggasertarparput mediteererluta. Kikkut misilinnikuunngilaat? Illit, aap. Oqartarpunga qarasarput time out. Oqalussanngilanga kisianni timersi naalaarlugu nammineq silarsuarsi atussavarsi. Uani anguniagaavoq allarpassuarnik ulapputissanik immernaveersaarneq, kisianni uani aamma pingaaruteqarpoq timi naalaarsinnaanera anersaartornersi. Uaniillusi massakkut inissisimavissinni. Assasi qasukkarlugit qanoq inisseqasinnaavusi imaluunniit innanganngikkussi ajunngilaq, aamma piumagussi ilaannikkut soorlu iikkamut tulanngasinnaavussi imaluunniit issiamut ingillusi mediteersinnaavusi. Minutsit kingulliit mediteerilaassaagut, tassa qitersiarluarisiuk taavalu tuisi qasukkarlugit sakiassi qummut. Taava piareerussi sequnngeriarlusi oqarumaarpunga naammassigutta. Aallartinnerumaarpusi piareerussi. Piareerussi uikkiartuassaasi. Torrak. Qujanaq ullumikkut peqataagassi, assasi imaasilaarlugit oqartarpugut namaste.